Hai bayapsong, bahai tongmai, kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bayarok tini kaisa video kwtal tubui phaikha. Haikhe bayapsong tini ni video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Haikhe bayapsong tini ni video ni bisingtwi chwng saimalainai chini Tring bisi kwtal buphuruni hoite palaijagwi phai tei bo Maharaja o Tring bisi kwtal no puila palaikha. Phaidi hinkhe bayapsong video no bisi kolok haya karwi video ni bwkhago chwng thanglaiano. Haikhe bayapsong chini Tring puila bisi kwtal palaijakma wngkha 590 Khristabda o chini puila Tring bisi kwtal palaijago. Tei aboni pore chwng saimannai bo Maharaja bai puila Tring bisi palaijagwi phaikha. Hinkhe Maharaja Jujarupha bai chini puila Tring bisi kwtal palaijago. Haikhe bayapsong norok saimano muchungna bo number ni Maharaja chini Tring bisi kwtal no chwngno phunuk langkha hinkhe 118 number Maharaja Jujarupha eba bono Hamstorpha bo hinjago. Tei aboni pore chwng saimalainai chini bubagra Jujarupha bo salno muitu narwkna bagwi chini Tring bisi kwtal palaijagwi phaikha hinkhe. Laibuma o swijak nukha chwng je chini Maharaja Jujarupha choba o kwplai wngwi bini i choba ni kokno muitu narwkna bagwi chini Maharaja Jujarupha Tring bisi kwtal eba Tiprasa rokni bagwi bisi kwtal chengsawi kwlangkha. Haikhe bayapsong video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai tei kha khlaio norok mo video no chajak khna hinwi. Haikhe bayarok tomungno o video swnamthani ani chaya tongkha hinkhe nakarwi ridi. Tei bayapsong video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe bayapsong kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung kha hinkhe Instagram tei Facebook ni link description o rwjak tongo. Hambai jotono no, haino hai next video o malai phinai. So bye.